Gel. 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 Annem atarken mevcut bunu paylaştı ya ona bakacaksın diye. Sevebilir miyim biraz? Biraz sevebilir miyim seni anneciğim? Gel. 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 Evet. Gel. Şurada bir yavrum var. Gel. Gel. Evet. Hadi. Gel. Gel anneciğim gel. Gel. Ayva yutsan. Oğlum belediye başkanı sen seni orada tutar mı? Oy, sen de mi sevinmek istiyorsun? Ha, sen de mi istiyorsun? Ama Aslı çok tatlı. Dur şunu gel seveyim. Dur. Hadi gelin size mama vereceğim de. Gel anneciğim gel. Gel buraya. Şu yavruyu da getir. Niye böyle kokladın anlamadım seni ama biraz seveyim seni şöyle. Beni yoruyor. Gel. Gel anne. Hadi bakalım. Niye? Hadi oğlum. Hadi bakalım. Bir aylık falandır var sonra. Bir tanesini kalmış.